Jalalain surat Shad ayat 49. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ma'nana ila akhirih wallahu a'lam. Wa inna lil muttaqina jeung sanyana eta tetep pikeun jalma-jalma anu taqwa asyamilina sapirang-pirang anu ngawengku lahum kamaranehna naon la husna ma'abin istu alusna pambalikan marja'in tegesna pambalikan fil akhirati di akhirat jannati adnin tegesna sapirang-pirang surga kalanggengan badalun adi lafad jannati eta jadi badal au atfu bayanin atawa jadi atap bayan li husni ma'abin kana lafad husna ma'ab mufattahatan halna anu dibukakeun lahum kamaranehna jalma-jalma anu taqwa naon al abwabu sapirang-pirang panto minha ina eta surga muttaqiina halna sapirang-pirang anu gegelean fiha di eta surga alal araiki dina sapirang-pirang kartil
yad'una menta maranehna fiha di eta surga bifakihatin kana bubuahan kasiratin anu kacida lobana wa syarabin jeung hinuman wa indahu jeung eta tetep dimungguh maranehna jalma-jalma anu taqwa qasiratut tarfi ari sapirang-pirang bidadari anu sapirang-pirang ngawungkulkeun paningalina habisatul aini tegesna sapirang-pirang anu nyengker paningalina ala azwajihinna asa pirang-pirang salaki maranehna atrabun tur sapirang-pirang anu sapantan asnanuhunna ari sapirang-pirang umurna maranehna bidadari wahidatun eta anu sahiji wahunna ari maranehna bidadari banatu salasin wa salasina sanatan eta sapirang-pirang awewe umur 33 tahun jam'u tirbin ari lafat atrabun eta jama tina lafat tirbin hada tah ari ieu al madhkuru anu ditutur ma eta perkara tu'aduna anu dijangjian marane bil ghaibati kalawan make domir ghaib wa
bil khitabi jeung kalawan make dhamir mukhatab iltifatan karena pindah dhamir di yaumil hisabi karena poe hisab ai ajlihi tegasna karena arah-arah poe hisab inna hadza sanyana ieu rizquna eta estu rizki kami malahu halna teu aya kana halna eta tetep henteu aya kana eta rizki min nafadin aribea ayin qita'in tegasna pegat wal jumlatu ari jumlahna lafad malahu min nafadin halun eta jadi hal min rizquna dina lafad rizquna au khabarun sanin atawa jadi khabar anu kadua di inna kana lafad inna aida iman tegasna halna anu salalawasna auda imun atawa eta anu salalawasna hadza ta ariyute al mazkuru anu geus ditutur lil mu'minina eta tetep pikeun jalma-jalma mukmin wallahu a'lam bissawab wa ilal marji wal ma'ab. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ma'nana ila akhirih wallahu a'lam. Alhamdulillah wasyukru ala ni'amillah. Alhamdulillah bi ni'matihi tatimmus shalihat. Kita sekalian bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala masih diberikan nikmat taufik hidayah. Dan nikmat taufik hidayah ini tidak semua Allah beri.
Tidak semua Allah beri. Khusus orang-orang yang dipilih oleh Allah. Nikmat taufik hidayah mah khusus jalma-jalma nu dimuliakeun ku Allah. Maka kita sekalian bersyukur kepada Allah. Alhamdulillah. Mudah-mudahan kita semua diberikan istiqomah. Ya, karena tidak mustahil taufik hidayah dicabut oleh Allah. Tidak mustahil. Ya, tidak mustahil. Sangat mudah bagi Allah. Ya. Mencabut nikmat taufik hidayah. Alhamdulillah kita masih diberi oleh Allah, diberi nikmat taufik hidayah. Mudah-mudahan selamanya kita diberikan taufik hidayah oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Kita bersyukur masih diberi nikmat sehat, diberi nikmat bernafas, hidup. Alhamdulillah. Tidak berkurang sedikit pun nikmat sehat yang ada pada diri kita. Alhamdulillah. Ini harus kita syukuri, ya. Harus kita syukuri nikmat dari Allah Subhanahu wa taala. Di antara cara mensyukuri nikmat sehat itu dengan thalabul ilmi. Jadi di antara cara bersyukur atas nikmat sehat yang Allah berikan kepada kita, di antaranya dengan thalabul ilmi. Kalau kita sakit belum tentu kita mau belajar, mau thalabul ilmi. Cacak cager wae geus hese tadi. Daras. Cacak cager ge geus hese. Barurat kadang-kadang. Komo lamun geri. Nah, ini Allah berikan kepada kita ya nikmat taufik hidayah. Kita harus bersyukur. Dan jangan diaku oleh kita bahwa kita ngaji ini karena saya, perjuangan saya, jangan diaku. Kita serahkan kepada Allah. Terima kasih ya Allah. Terima kasih. Alhamdulillah, terima kasih ya Allah. Karena kalau nikmat sehat semua dikasih oleh Allah. Jangankan yang ibadah, yang tidak ibadah juga banyak yang sehat. Badannya banyak yang yang maksiat itu sehat-sehat. Kira-kira rek doraka lamun gering. Hese rek dorakan lagi. Paling ge doraka hate. Doraka hati, maksiat hati. Dan maksiat hati ini lebih dahsyat, lebih berbahaya ya daripada maksiat zahir. Karena kalau maksiat hati tidak terlihat oleh orang lain. Kita ujub, hati kita ujub tidak terlihat orang lain. Hati kita sombong tidak terlihat oleh orang lain. Hati kita ria ya tidak terlihat oleh orang lain. Hati kita hasud tidak terlihat oleh orang lain. Ya. Ini yang lebih sulit untuk mengobatinya. Dan kalau penyakit badan ya banyak dokternya. Dan semuanya takut. Contoh aja corona. Siapa yang berani sama corona? Siapa? Sok saha. Saha nu wani panggih jeung corona saha? Eueuh saurang lagi. Nu kumade gagah sieun ku corona. Hatina ku penyakit zahir mah sararea sieun. Jangankan orang muslim, orang kafir takut oleh penyakit zahir. Tapi siapa yang takut oleh penyakit batin? Penyakit hati. Orang yang takut oleh penyakit hati itu orang-orang yang dimuliakan oleh Allah, para kekasih Allah, para aulia Allah. Mereka sangat takut terhadap penyakit hati. Di antara penyakit hati itu ria, ibadah ingin dipuji oleh manusia, ingin terdengar oleh manusia, ingin dari manusia. Itu penyakit hati.
Sampai-sampai para aulia Allah Subhanahu wa ta'ala mereka menyembunyikan amal solehnya. Yang hanya tahu kepada amal solehnya hanya Allah. Sampai situ mereka sangat takut terkena penyakit hati. Kenapa? Karena kebersihan hati mereka. Yang mereka olah itu hati. Yang mereka perjuangkan kebersihan hati. Karena kalau orang sudah jelek hatinya, udah kotor hatinya, aduh bahaya. Yang merusak semua pahala itu gara-gara ada penyakit hati. Penyakit hati itu melebur segala pahala ibadah kita, habis ibadah. Ganjaran ibadah urang leungit kabeh, ruksak kabeh gara-gara aya penyakit hati. Nah, kita alhamdulillah terima kasih ya, terima kasih kepada Allah. Mahal indit ka pangajian teh mahal. Mahal hayang ngaji teh mahal. Lain murah lain. Daras cik lolobana ayeuna jelema nu sibuk atawa nu nganggur? Nu nganggur. So kurang. Kita tidak usah menilai orang lain. Ya, kita berterima kasih ya Allah. Semoga Engkau memberikan istiqamah kepada kami ya Allah. Dan kita tidak cukup diri kita saja, harus kita memohon kepada Allah untuk saudara-saudara kita yang belum mendapatkan taufik hidayah. Mudah-mudahan saudara-saudara kita yang masih berat kakinya melangkahkan ke pengajian, mudah-mudahan dimudahkan oleh Allah. Amin. Jadi kita nggak cukup kita jadi orang baik saja, nggak cukup. Harus bisa mengajak orang supaya menjadi baik. Ajak saudara kita, ajak teman kita, ajak sahabat kita. Itu tanda kasih sayang kita kepada mereka. Atas mengerti? Tanda kasih sayang. Sekarang ada WA sebelum kita ngaji pada subuh. WA anta dulur. Mama Nawian sehat, nujunya teu aya borongan. Ayo urang sareng angkat kapangan. Harus seperti itu. Itu tanda ada kasih sayang, rahmah di dalam hati kita kepada saudara kita. Lain kudu mere duitnya teh lain. Tak urang ngajak ngaji teh buktinya teh. Sok mangpaatkeun tah WA teh ibu-ibu. Bapak-bapak. Mangpaatkeun naon? Ngajak kana kahadean. Tawasau bil haq wa tawasau bisabr. Ajak dulur-dulur urang yang memang mereka tidak ada kegiatan. Tidak ada apa maksudnya? Kegiatan, kesibukan. Non abdi mah gaduh sibuk non ngobrol. Eta mah kieu ngobrol ngopi udud kieu deui loba keneh waktuna. Aya keneh waktuna. Lembar umur. Moal lila urang di dunia teh. Sesa umur teh eusian keur ngiparatan dosa nu geus. Ayeuna teh urang teh sisa umur ya. Sing bisa ngahapus dosa-dosa nu geus. Nah, di antaranya dengan hadir ke majelis ilmu. Ini penghapusan dosa. Masya Allah. Jadi kita jangan merasa cukup kita saja yang ngaji, kita saja yang beramal soleh. Kita harus berusaha bagaimana saudara-saudara kita mereka pun melaksanakan amal soleh. Seperti itu. Kudu ngajak, ajak kabar tuh. Ar-Rahimun yarhamuhumur Rahman. Orang-orang yang kasih sayang kepada orang lain, mereka disayangi oleh Allah. Sayangi mereka, ajak mereka kepada jalan yang diridhai oleh Allah. Mungkin pada saat ini banyak yang nganggur, leres. Kita aja. Jangan malu. Setan we teh ngajak kana goreng, pira kurang ngajak kana hade era euy. Tong eleh ku setan atuh.
Atau dangke bisa dihina, wah sok soleh. Eta teh sing karena Allah ngajakna tong hayang kapuji. Rek dipoyok, rek dihina, rek dipuji kumaha maneh. Nu kuring teh kanyaan anu jadi dulur. Yang memang tidak ada kegiatan. Kegiatannya ngobrol dan ngopi, jeung nonton TV, jeung main HP. Nah, gitu. Hok aja ke pengajian. Kecuali yang punya tugas ya, yang kerja, yang memang punya apa jadwal pengajian itu terserah. Ini yang nganggur, coba kontrol Pak RT, sa RT nu nganggur sabar urang, boyah kieu seueur teu komo ayeuna teu sarakola barudak, ajak barudak seneng ngaraji, pemuda seneng ngaraji, ajak ke urang boga HP teh sok mangpaatkeun eta teh jadi ganjaran keur urang. Sa RT tulis HP-na kabeh langsung di WA ulah isuk-isuk itu eta teh perjuangan teh ngaranna dakwah teh ngaranna ngajak kana kasa saya. Itulah akhlaknya para nabi, itulah akhlaknya para wali, itulah akhlaknya para kekasih Allah Subhanahu wa ta'ala. Mereka sibuk mengajak untuk selamat semua, untuk mendapatkan keberkahan semua, untuk mendapatkan rahmat semua. Itu kelakuan para kekasih Allah Subhanahu wa ta'ala. Kados panaina baroga HP lain. So, WA tiap pada subuh. Diputing keneh WA lagi. Terutama ngawe teh ka sorangan. Sia isukan kudu ngaji. Memeh batur teh urang heuh. Ulah kade tong eureun ngaji sia isukan. Itu carekan nafsuna. Ya, ku angfusakum wa ahlikum nar. Kita nggak cukup hanya kita sendiri, yang sholat berjamaah hanya kita, yang ngaji hanya nggak cukup. Kita harus berjuang bagaimana semua muslimin muslimat melaksanakan sholat berjamaah, semua muslimin muslimat melaksanakan thalabul, harus seperti itu. Baru ada namanya rahmah, kasih sayang terhadap sesama muslim, dan itu kewajiban kita. Sa RW dah, wean RW. Tong isin, tong erakeun bae, rek dipoyokeun bae kanya bisi ke di akhirat lagi. Nah RW teh ujak aja euy gaji teh. Tah lagi ke di akhirat. Ajak urang. Sok sa RW nomor WA na, aya dina WA urang. Kirim ke di share. Keun bae teh itu tanda kasih sayang kita, tanggung jawab kita kepada mereka. Nanti di akhirat mereka akan menagih. Ya, kenapa kamu kok jalan sendiri aja, kami nggak diajak? Oh, kayak di akhirat gitu dah, PRT, kade dah, rakyat urang sa RT, sok, pentaan nomorna WA, gitu, unggah isuk WA-an. Hayu urang angkat ke pangaosan anu teu aya kegiatan, anu teu aya kasibukan, sok. Ya, engke di akhirat teh urang maranehna bakal nagih ka urang. Lamun ku urang teu diajak kana kasa saya. Leuheung lamun teu nagih, lamun nagih kumaha? Nagih. Kunaon maneh teu ngaji? Ada teu diajak ku Pak RW da. Dah. Kumaha Pak RW nomor kitu ke di akhirat teh? Ah, gade. Kunaon teu ngaji? Da teu diajak ku Pak RT. Ah, kumaha Pak RT ke di akhirat? Ditagih. Pas saya di akhirat teh. Ya, tong bosan ujak ajak dina kasa. Terutama ngana diri urang, perjuangkeun thalabul ilmi teh, merjuangkeun keselamatan keur urang. Jelema nu merjuangkeun, orang yang memperjuangkan di dalam thalabul ilmi, dia sedang memperjuangkan untuk keselamatan dirinya. Karena modal untuk selamat itu diantaranya ilmu itu modal untuk keselamatan, ilmu yang bermanfaat. Ketika kita abaikan ilmu, naudzubillah summa naudzubillah. Karas sugri kahari gitu ajakan siapapun. Pokoknya manu teu boga hanca anu mangpaat. Ieu mah hanca teu bener deui. Anu hanca teu bener wayahna tinggalkeun gitu. Ieu hanca nu puguh ya insya Allah asal bener nih niat. Asal bener niat, masya Allah.
Perbaiki niat kita. Fasahin niyah. Sebelum kita melangkahkan kaki dari rumah akan menghadiri majelis ilmu, perbaiki niat lillahi. Nah, perbaiki niat. Sayang kalau niat kita nggak baik. Sayang kalau niat kita nggak baik, ya. Tidak menjadi amal soleh, tidak mengundang rahmat Allah, tidak mengundang ampunan Allah ketika kita melaksanakan amal soleh tanpa dibarengi dengan niat yang baik. Perbaiki niat, ya Allah, saya akan thalabul ilmi mengharap ridhamu ya Allah, dengan hati nurani kita menjerit kepada Allah. Ya Allah, saya dia thalabul ilmi karena mengharap ridhamu ya Allah. Bismillah, gitu. Memang orang ngalengkah suku teh. Apa keistimewaannya? Oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dikatakan manintaqala liyata'allama ilman ghufira lahu qabla ayyahtua. Masya Allah. Siapa orang yang memindahkan kakinya untuk mengaji, datang ke majelis ilmu, berat guru lumpang digotong kan dia teh lumpang nya lumpang dah pakai motor, pakai mobil, ngarep kudu pakai suku. Bisa naik motor lamun sukuan. Oh. Siapa orang yang melangkahkan manintaqla, pindah dari tempatnya orang tersebut, dia ta'allama ilman, untuk mencari ilmu yang bermanfaat, ilmu agama, ilmu Al-Quran, ilmu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ghufira lahu qabla ayyahtu. Maka dosanya diampuni oleh Allah sebelum melangkahkan kakinya. Cari ngareka di imah, cari keluar, karek niat rek ngaji, baru kita punya niat mau belajar thalabul ilmi, belum melangkahkan kaki kita, Allah ampuni dosa kita, amin. Ini yang kita harapkan dari ngaji itu. Lain gagayaan ngaji teh lain. Ngaji teh lain gagayaan, hayang dihampura dosa teh eta. Da urang rumah saloba dosa urang. Terus sebelum kita melangkahkan kaki, asal niatnya baik, niat thalabul ilmi, Allah ampuni dosa-dosa kita, amin. Meskipun dosa kecil, alhamdulillah. Sebab kalau dosa kecil terbawa ke akhirat tidak diampuni oleh Allah, ini berhak disiksa oleh Allah. Tong lalawara beda dosa leutik. Lamun teu diampura dosa leutik ku Allah, diseudeuh diasupkeun kana neraka ku Allah ke di akhirat. Maka kita bersyukur kepada Allah. Alhamdulillah. Ya Allah, terima kasih ya Allah, terima kasih kami diberikan taufik hidayah oleh Engkau, ya. Dan mudah-mudahan saudara-saudara kami, keluarga kami, tetangga-tetangga kami, teman-teman kami yang masih belum melangkahkan kakinya ke majelis ilmu, semoga Engkau mudahkan ya Allah untuk sama-sama hadir di majelis ilmu, amin ya rabbal alamin. Kardas Pak RT kardas, nah, itu atuh eta karena RT, ya. RT tanggung jawab karena RW tanggung jawab dunia akhirat. Sing salamet sudah asup ka surga, sa RW kabeh asup ka surga, sa RT kabeh asup ka surga, gitu kudu teh. Cita-cita teh hayang nyalametkeun batur, hayang nyalametkeun masyarakat, cenah asup ka surga kabeh, gitu. Di antawisna modana hadir di majlis ilmu kardas. Saya RT KB menang hampura ti Allah, saya RW KB menang hampura ti Allah, ku hadir dina pangabsa kardas. Gitunya perjuangkeun ku sadayana. Abdi mah lain RT lain RW, heuh sarua we, boga kawajiban sok. Nya di-share make WA nya, ajak we ajak. Masalah kersa teu kersa lain urusan urang. Sangakeun ka Gusti, terutama urang ngajak karena diri urang pribadi sing istiqomah itu, amin ya rabbal alamin. Kemudian di dalam kitab Qami'ut Tughyan Syarah Syu'abul Iman halaman 7, Syekh Nawawi Al-Bantani radhiyallahu anhu, beliau mengutip suatu hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau berkata, An Abdullah bin Mas'udin qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man ta'allama baban minal ilmi
yantafi'u bihi fi akhirati wa dunyah kana khairan lahu min umri dunya sab'ati alafi sanah siyami nahariha wa qiyami layaliha maqbulan ghaira mardud. Masya Allah, ini keistimewaan Nabi itu sampai habis-habisan memberikan, menjanjikan bagi mereka orang-orang yang betul-betul mencari ilmu. Dijanjikan oleh Nabi kemuliaan, keistimewaan, keuntungan daripada mencari ilmu. Diriwayatkan dari Sayyidina Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, beliau bersabda baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man ta'allama, siapa orang yang belajar baban, satu bab dari minal ilmi, dari ilmu agama, satu bab dari ilmu, babul doa, babul salah, babul wudu, babul istinja, satu bab, hanya satu bab, bukan satu kitab, satu bab. Mungkin satu bab itu hanya berapa jajar, berapa baris, hanya satu bab, ya. Tentunya ini harus dibarengi dengan niat yang baik. Yantafi'u bihi, yang mengambil manfaat orang tersebut bihi, dengan itu ilmu, fi akhiratihi, di akhiratnya bermanfaat ilmu tersebut, di akhiratnya bermanfaat, wa fi dunyahu, wa dunyahu, dan di dunianya bermanfaat. Ilmu yang bermanfaat dunia akhirat, tidak ada lagi. Satu-satunya ilmu adalah ilmunya Allah dan ilmunya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu ilmu bermanfaat bukan hanya di dunia, fi dunya wal akhirah. Bukan hanya bermanfaat di dunia saja. Kalau ilmu umum sekolah, manfaatnya di dunia wungkul. Cok, begitu hos maut, kumaha? Manfaat dan itu. Ya, hanya ilmu umum ya hukumnya. Seperti ilmu matematika itu fardu kifayah, ilmu kesehatan itu fardu, dan lain-lainnya. Itu hanya manfaatnya di dunianya saja. Ilmu menghitung, ilmu membaca, hanya manfaatnya di dunia saja. Tapi kalau digunakan untuk ilmu akhirat, untuk membantu ilmu akhirat, menjadi ilmu akhirat. Bagaimana digunakannya, penggunaannya, ya. Tapi ilmu Allah dan ilmu baginda Nabi Muhammad SAW yang dijelaskan oleh para ulama, ini manfaatnya bukan hanya di dunia, di kubur manfaat, di alam barzah manfaat, dan kelak di akhirat pun manfaat. Itu gunanya ilmu agama. Oke, ayeuna urang keur sakarat rek dipangmacakeun naon ku budak matematika. Naon deui? PS naon? IPA. Akhirnya kalau kita meninggal, kita lagi sakarat, keur sakarat ngap-ngapan mading, keur ngap-ngapan. Keur ngakapan? Ceuk budak teh urang aoskeun we IPA. Gitu? Tuh. Leres. Tidak. Yang kita baca apa? Yasin. Nah, bacakan Yasin. Nah, bacakan zikir. Tuh. Keur sakarat teh. Leres. Bukan artinya kita nggak boleh mengkaji umum, bukan. Ini sedang menjelaskan betapa hebatnya ilmu agama, betapa tingginya derajat ilmu agama. Karena kalau hanya ilmu umum itu mencetak supaya orang pintar saja, tidak mencetak supaya jadi orang benar. Tuh nyetak jadi jelma benar, tapi nyetaknya jadi jelma sok lamun pinter make bener kumaha? Tukang tipu dukuna teh. Tukang ngawadu dukuna teh. Heuh pinter ngan teu make bener. Katos boga budak pinter ngan teu make bener. Susah teh kolotna kira-kira. Susah. Ngawadulan wae kolot tuh. Dan teu make bener. Kamu agama ini bukan hanya pintar tapi dan benar. Jeung bagus ilmu agama, pinter, bener, bager, soleh teh, untuk menyolehkan diri kita supaya jadi orang baik. Itu ilmu agama namanya. Siapa orang yang mengaji ilmu satu bab dari ilmu agama yang bermanfaat untuk dia di akhiratnya dan di dunianya, kana khairan lahu, maka ada itu belajar satu bab
lebih baik bagi orang tersebut min umrid dunya, daripada umur dunia sab'ati ala bisanah tahun. Satu bab kita mengkaji satu bab ilmu akhirat, ilmu agama, itu pahalanya lebih baik daripada kita punya umur 7.000 tahun. Kemudian siyami naharia, siangnya puasa, wa qiyami layaliha, malamnya ibadah. Selama 7.000 tahun tidak diisi dengan maksiat, semuanya diisi waktu dengan ibadah, siang puasa, malam ibadah. Selama berapa tahun? Itu satu bab. Pahalanya, nilainya, harganya mengkaji ilmu agama satu bab itu lebih baik daripada kita ibadah 7.000 tahun. Sok, saha nu sanggup. Umur lagi cantang tu nepi kana 7.000 tahun. 60 ge geus loba karasa. Laras teu maiting. Pada umur Kanjeng Nabi mah 60 70 geus marali. Nah ini yang harus kita perjuangkan. Sayang kalau kita tidak perjuang. Satu bab ilmu agama pahalanya lebih baik daripada kita punya umur 7.000 tahun lalu siangnya puasa, malamnya tahajud, wiridan, ibadah timim ini maghrib teu hees tapi ka subuh ungah peuting kitu salila 7.000 tahun. Sanggup teu? Pujang Ramadan we geus loba tinggalkeun. Eta urang geus puasa Ramadan teh hayang puasa deui teu. Kitu we. Pan atuh pagi jeung lebaran teh eta puasa deui da kitu. Berarti aduh alhamdulillah pagi jeung lebaran tarawih teu. Eta urang sodor teh tarawih. Beda-bedain nama geus lebaran biasana witir jeung tarawih teh 30 hiji. Ya, tarawehnya 20 rakaat, witirnya 11. Gimana nih? Sudah lebaran, saya mau tiap malam sholat tahajudnya 31. Gitu enggak? Lagi beki atoh, alhamdulillah. Taraweh teh tamat. Bakat ikumu. Pagi jeung taraweh teh da eta teh lain atoh nu bener eta teh. Nya lumayan lah aya atoh seuting mah. Kira aku daya iman we nya. Ngan eta harorehanna teh gede pisan. Aduh taraweh deui. Diumumkeun ku eta ku Menteri Agama isukan lebaran. Alhamdulillah teu tulus rek taraweh. Lain batur mah urang gitu. Urang mah ayo salat lah mungnya mung loba aya duit hayang loba da gitu. Masyaallah. Kemudian kita mengkaji ilmu satu bab dari ilmu agama ya, lebih baik dari apa? Umur berapa? 7.000 tahun umur dunia, 7.000 tahun. Selama 7.000 tahun siangnya puasa, malamnya ibadah makbulan ghairu mardud. Masya Allah. Dan ibadahnya diterima oleh Allah. Andai kata kita punya umur 7.000 tahun, sholat kita, puasa kita, wiridan kita semua diterima oleh Allah, dibandingkan dengan mengkaji ilmu agama satu bab, masih besar pahalanya ngaji satu bab. Masih kena mau ngaji? Wah, gering nages parah ya. Kudu di ICU lu gitu mah. Dibawa ke ICU lu gitu mah. Geus parah teuing dah, kronis. Penyakitnya geus kalau orang sudah tidak tertarik dengan kebaikan solo bahaya. Mudah-mudahan kita semua diberikan istiqamah oleh Allah. Terus diberikan istiqamah, diberi sehat wal afiat, ya, diselamatkan dari musibah, digabul hajat-hajat kita oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Dilanjutkan kitab Fathul